Non birta angton pen arjupon sinang. Pini Hanjanglangso along baji 2 apor menmen tomon kethe parpik ajok ongdung akulat kaheno. Bangso pen ajok Idon Hemari Terang akulat kalukson lake 3 lakh sose kanahok lasi Hemari Terang achor pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi choningri ponlo. Athema nelitum ha dokan kachobi kecheng ke 5,000 pen si kecheng, laso pen si nelitum asomar aphan lo pacharli, nonke kulat kachobiji ahem anta avelo. Lapen hormu ta kaheno dopiklo, nonke kachingthurji aphan avelo, lasi neli somar aphan ijinso ra nangrapvek tha pusi choningri ponlo. Lapen MAC Kadom Terangpi aphan choningrilo, nangrapvek tha, athe nelitum ningkan isi an kechoji aphan sok mun 50 ta nangchampi-etlo. Non kechoji aphan ta avelo, lasi nangrapvek tha pusi kesungvek akulat ahemphu atum pherangke angno nangthan pachinidun. Tangte alanglitum alamthe pen le arjupon sinang. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Mon kethe apor ke baji 2 along pen lo kecheng. To dukan kalukson dun abang ke penang an dam iklo, pini ta hingno urno lapen lakh 3 ahormu ke hingno dak. Lakh 3 lakh dolo di? Oh, neli ko-an neli laso dukan along, dukan chepathe dunji pu ko-an neli choche si le pen chobirti pen laso dukan chobonai dun longlo, mane asapso a restaurant boja chobonai dun, buchao momo lahai ason adukan chobi dunji pusi neli ko-an tangka varlo lapen chepedamlo, chebonailo. Amatsi ke pini abang ke koson koson pen ne, kopi koson pen ne ma laso atomon kethe pen amat laso Tharve arong dokok ajoine arni ong-ong ako pen ta neli laso Tharve arong tengpo pusonsi lo, amat ke current men atum abang ketengji a, mane a-charge tang kehang sopi. Amatsi neli lapu pulote, mane neli do ijoilo, amat pini ason atomon kethe abang ke kadokave adukan abang ke lukson athai avedet, mane neli dukan abang si lukson rong. Lasi neli lakh 3 atangka asaman ahormu an ke pini ke avedun laplo, lasi neli ning chopiklo, neli mo pen ta kachipiklo, ko-an neli laso dukan chepatheji aphan neli tangka kachobirti pen ladak kachepelot pen ke neli ko yan ke ale chetheklongledetlo. Tangte ne non nangli? Neli ahin pen te choningri kangtung abang ke lalo je neli hem sitame thang ave, neli non kachebonaiji atangka neli deng ave, pino neli ko-an neli ladak si chepelot laplo. Lasi sorkar aphan kachoningri ke lalo alang, rat chari akehai kethe keding atum sitame neli lapuson akesung ahut le laso akulat mate laso dukan neliphan ako nangpachebonai tu thekji aphan neliphan isi atovar kemesen pen nangrapdun asonte neli ning arong thuji angsose lapen alanglitum aphan sitame choningrilo, lason akerapdun thekji aphan. Sise prapjin pen laso kulat ako kachebonai thu longji aphan, kachobidun thu longji aphan neliphan nangrapdun te pusi choningri dun thulo. Tangte nangli? Neli men ke Maloti Hansepi. Dak adukan ke? Terang hem adukan. Terang hem adukan di. Nangli chairman koson ne? Hemari Terang. Hemari Terang. কিমান টাইম হ'ল? মোটামুটি এইটো 1.5 ঘণ্টামান হ'ল। হয় নেকি? 1.5 ঘণ্টামানে হ'ল। মেচিন হাৱা ওলাই লৈ গ'ল। হয় নেকি? এটা বস্তু কিমান লোকচান হৈছিলে? বস্তু হৈছে ভালেমানখিনি বস্তু। কিমান মান হ'ব? হৈছে আৰু 2-3 হাজাৰমান টকা। এতিয়া চৰকাৰৰ কিবা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছে নেকি? চব ভাঙিছে, ভাঙিছে। কিবা চৰকাৰৰ অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছে নেকি? চৰকাৰৰ চাই মেলি চৰকাৰে যি কৰে চাব না। তেওঁলোকে চাই মেলি কিবা এটা দিলে ভাল পাওঁ আৰু। নাম কি আছিলে? লক্ষীনাথ। লক্ষীম নাথ, অ।